Ta uglish neve Augustine sitcha erhraj huin jira tivasti de wali na kaha. Bein si oscailte don phobal agus do chuairteoirí idir an chaisc agus manford do ghrá. Tá féin sé an go bhfuil uglas Naomh Augustine ar an láthair chéanna ná ita gar dé ar a ró an chéad uglas do chuid na monastra, an uglas ar a thugtar an dúr uglas ná an Black Church sa bhearla. Tás agaon gur thug rí a cheantar dúthais í mac aonmhara Talu do Colmcille an seo ag deire Calga, mar a tugu ar gheire ag an am, chun mainistir a wonu. Lás Colmcille tinne leis an talu a glanu, chun mainistir a wonu. Go tubann spré an tinne agus is beag nar scrisu cillín dara. Rí Colmcille leis na crin a chosaint agus sáwalu iad. Té an ainm uglas Naomh Augustine siar go dtí an tam a neahi mánaí mainistir Colmcille iste san ord Augustina sa darnú híosteag nó sa tríú híosteag. Sa seachtú híosteag atógadh ar dús an uglas atá anois ann, ach atógadh í san achtú híosteag agus san naoú híosteag. Tá aras Colmcille suite ar thalamh uglas an túr ada. Anad dóigh atá ann le léirge sa aill ar scéaltaí Colmcille Naomh Fatrúin na Cathra. Tá caife taispeántais fúime agus físe ann agus go leor rudaí le feiceáil agus le láimhseáil. Tá aras Colmcille agus uglas an túr ada beirt ar an láthair chéanna nó gardaí ar a ró an teampall mór sa darna híosteag. Tá sé anan agus cinnte go bhfuil uglas an túr ada mar an gcéanna le thuglas Naomh Augustine agus aras Colmcille, taobh istí den talú ina ró mainistir iomlán ghaire sa bhanais. Tagann an tainm an túr ada ó chlogcheach a bhí an seo go dtí an seachtú híosteag. Bhí an chlogcheach in aice leis an teampall mór atógadh sa bhliain 1163. Bhí an teampall mór ina ábhar aontais nuair atógadh é mar a sheas sé amach go mór ó na fuaraigneamh eile a bhí thart ar. Ard uglas bhean éise a bhí sa teampall mór go dtí gur scrisú é i bléascú sa bhliain 1567 nuair a bhí saidirí sasnaithe a thúsáid mar stóras púdar gona. Tógadh uglas Colmcille an túr fada sa bhliain 1684 agus thug caitlicí agus protastúnaí a réin airgead ar a son. Sa níhú híosteag bhí scéal Colmcille go fáil ag imirt tionnachar ar chrú na Cathra agus ar a fuaraigneamh phoiblí. Chur an tathar Willie Doire go mór leis an uglas ag deirú an níhú híosteag agus i dtús na fíthú chéise. Bhéadaí agus d'athraigh sé é ag deanú teampall mór nua dí. Tá nasc siliar le feiceáil idir an uglas Colmcille agus bunú mainistir ghaire in linne ghaite na bhfuinneoga sna mósaicí ar urlár na huglaise agus os cionn an phríomhghairis. Tá an tobar bainithe seo ag croí lár an céiliúrtha ar an naoú lá mithimh féile Colmcille. Tagann mórshiúil anuas an croc ó uglas an túr ada agus bainítear an tobar. Éireann an sagart cosaint ar leacht leanta Colmcille a shiúlann mar ar shiúil seisin a ghaon mar ar ghaí seisin. Líonann daoine buidil leis an uisce le na hort sabhála. Deirtear go bhfuil léas san uisce ar gáalar go háirithe gáalar na súil. Sa bhaithe Colmcille ag manas ó Donegal, deirtear gur tugadh leanamh i láthair Colmcille le na bhaisteú ach ní raibh aon uisce inach i láimhe. Mar sin gearr an Naomh cuartha na cruise ar an chloch agus tháinig tobar uisce astí. Cillín de chrinn dara an chéal atá leis an acail deire. Ar níomh lá mithimh cuirtear duilleoga dara mar bhaisiú ar an tobar agus caithin ilithraí duilleog dara ar a gcuid éadaí. Tógadh ard uglas Colmcille idir 1628 agus 1633 agus í mar chuid de uglas na hÉireann. Ar náid bhí cónaí in éire le fada
ach is seo an foirgnuamh is sinne sa chathair sa lá atá nuam. Ba í seo an céad ard oglais anglicánach a tógus na hoileáin seo ó bhí an Reformation an. Tá an chloch tiomnithe suite go díreach taobhistí den Doras thiar agus í an ómós do thógáil na hard oglaise do Winter Londain a díoch astí. Tá chloch níos lú agus níos sinne gramithe is te sa chloch seo. Deirtear gur tháinig sí seo ón teampall mór ar Douglas Gheire Savanish. Le fada an lá, tá iarsmaí chean bhuilinn gaothe lonithe ar thalamh meánscoile in nuire, nó ghlacadh leis gur sin a bhí ann cibé. Le blianta anuas, bhí barúil eile ag cuid de na muintirí sa scoil, agus is é sin nach muilinn gaothe a bhí ann ar chorbaí, ach cloigtheach mór meánaoise a bhí mar phríomh ar aghnú ná mar chean cheathrú bhainisteoir Cholmcille. Thuaidh na muintirí seo sa tóir ar aonaise trí léarscailíne agus ábhar eile. Le dé imléana anuas, tá dul chun cinn mór deanta acu, agus analýis deanta ag ollscoil na banríona ar champlaí fisiciúla ón suíomh féin, a chinntean gur iarsmaí meánaoisithe atá iontu, agus seans gur tógadh an cloigtha chomh luath le 1160. Ar ndóigh, is taobhistí de gheataí cholaiste cholas Críost atá na hiarsmaí seo sa lá atá nuam, ach ba é seo bunsaíomh cholaiste Cholmcille agus an áitear ón scoil sin suite le fada an lá. Is seoid luachmhar iad na hiarsmaí seo agus an teolas uair seo ón saol mar a bhí i nuire Cholmcille beagna 1000 bliain ó shin, a bhfuil tú abhailta dá suas agus do láh a chur air. Curú dealamh uair Cholmcille i bhuirc Cholmcille sa bhliain 2030 agus í 930 ar airde. Tá simbalachas tábhachta ag baint leis agus é ag ligean do chalam imeacht san air bhuaigh. Ar ndóigh, tá an dealamh seo suite inta cóngara de iarsmaí chuil bhracain atá ar na foirgnuamh is sinne sa chathair a bhaineann leis an críostaíocht.